Yah lơi kơ, kơ yal. Hrơi anai, hrơi mơak. Hrơi mơak kita. Hrơi mơak. Tổng kết. Ha krah mơ̆ thŭn. Anŭn, ƀing grab lĕ ñu. Ê. Grab lĕ ñu. Bŏ. Hă? Khoai. Khoai. Hă? Khoai. Anŭn hiăp rasa či. Hiăp tong jin, jin hiăp kâo, kâo ƀu thâo hiăp kâo. Lul si kơ tong. Ih hiăp, ih wăn hiăp. Hiăp. Mai ih yơ̆ng, ngă điện thoại, mai ih yơ̆ng yơh. Ƀuh mơ̆? Hă? Ƀuh. Ƀuh, ƀuh. Ƀing wa anai ƀơ̆ng hiam mơ̆n. Hiam mơ̆n. Thi. Wa anai ƀơ̆ng hiam mơ̆n. Hiam. Bơni. Anai, ih ƀơ̆ng hiam mơ̆n. Ăp. Anai. Gra. Anai. Gai anŭn ngă kâo. Đi. Ƀơ̆ng hiam, ƀơ̆ng hiam ƀu huăt. Hă? Ƀơ̆ng hiam ƀu. Hă? Ƀơ̆ng hiam ƀu. Kĕ, kĕ. Ƀơ̆ng.